Primeiru-Ministru Xanana Gusmão orienta instituisaun Estadu hotu atu ezekuta Orsamentu Jerál Estadu 2025 ho di'ak, no bazeia ba regras ezekusaun nian. Primeiru-Ministru hato'o orientasaun ne'e iha ámbitu divulgasaun dekretu-lei kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál 2025, ba klarifikasaun orsamentál, no mapa kontabilidade 2025, ba ministériu ho instituisaun Estadu hotu, ne'ebé organiza husi Ministériu Finansas, liuhusi Diresaun Jerál Tezouru, iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, tersa-feira, loron 7 fulan Janeiru tinan 2025. Xefe Governu husu, osan povu nian, jere ho di'ak, signifika saida de'it mak ita halo, tenke fó benefísiu ba povu. Xanana subliña, bainhira Estadu ida jere orsamentu la di'ak, mak ema sei temi Estadu frájil, signifika instituisaun Estadu la'o la tuir regras, tanba ne'e, papél husi responsavel entidades Estadu sira-nian mak asegura despeza públika gasta tuir regra dalan no lei. No mós, ita-boot sira mós hatene, bainhira nasaun ida moris, ita iha ona tinan 22 katak besik adultu ona. Nasaun barak balun ukun an iha tinan 60 ne'ebá, 1960, 1970, sira-nia Estadu mós sei frájil. Ita kuandu temi Estadu frájil, signifika katak instituisoens Estadu nian la'o la tuir regras, fraku hela. Tanba ne'e maka Timor-Leste mós sei nasaun frájil. Nasaun ida bele frájil iha aspetu oioin. Aspetu violénsia, aspetu la iha demokrasia, la iha direitus umanus, buat oioin de'it. Ita pertense ba CPLP, ita halo parte ba CPLP. Ukun an iha 74, iha 2014 mak ita bá fó apoiu. 40 anos depois de ukun an, ita bá fó apoiu hodi hala'o primeira vez iha sira-nia istória eleisoens livres no demokrátikas. 40 anos depois. Ohin loron mós. Iha oportunidade ne'e mós, distribui pakote Orsamentu Jerál Estadu 2025, promulgadu ba entidade hotu. Aleinde ne'e, divulga mós informasaun kona-ba regra no prosedimentu ne'ebé sei iha ezekusaun orsamentu ne'e, no ofisialmente loke sistema Government Resource Planning, Freelance, hodi permite hahú ezekusaun OJE 2025 nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.